palju õnne, Reet. See on suur rõõm meile ja kindlasti teile. Suur tänu igal juhul, et eks nad hoiatasid mind ette, et sa pead minema lavale. Et, noh, ma mõtlesin, et alati ei tea, nii kaua kuni sul nime pole hüütud, nii kaua ju sa ei tea seda, aga see on väga suur tunnustus seda enam, et ma ei ole tõesti olnud. Ma viimane kord oli vist kuskil 1997 ja siis ma olin ka kolmas saatejuhtidest, nii et ei ole nagu nomineeritud varem mind. Aga kui sa küsid seda, et mis see esimene algus, ma ei mäleta täpselt, ma tean, et ma sain tutvuse kaudu televisiooni, et ja siis oled noor ju 25-aastane, kui ma täpse arvestusega, et siis nagu midagi noh, niisugust, maailm oli ju avatud, sa ei osanud kartagi nagu midagi, alguses ma läksin üldsegi nagu assistendi või sellise, ütleme, tele tausta poole peale, et ma ei ole kunagi unistanud sellest üldse, et saada saate juhiks. See ei olnud, noh, ma isegi ei mõelnud selle üle, aga ta tasapisi hakkas tulema ja kuna ma fantaasia töötas, siis mingil hetkel ma hakkasin ise saateid välja mõtlema ja siis tuli see, et juba pakuti nagu, et kas ma teeksin midagi ja nii edasi, et ma seda esimest värinat kindlasti ei mäleta. Kuidas on telemaailm teid kujundanud ja kui te olete ikkagi selles 24/7, kas on keeruline sellest välja ka tulla, et te peate olema ikkagi väga palju selle sees ja läbipõlemisohud ja kõik see on väga kergesti tulema. No eks need aastate jooksul on läbipõlemist minu jaoks olnud ka, et on olnud mõõnaperioodu, kus ma olen tahtnud ära minna, ära lõpetada, et ei ole nagu ideid ja ei ole nagu pakkumise olnud, aga sellest see aeg on õpetanud, mina, kes ma olen niisugune paras eputis olnud eluaeg ja niisugune kaksik, nagu ma olen, teen 10 asjad korraga ja mitte ühtegi põhjalikult, et see aeg on õpetanud mind tegelikult nagu olema, konsentreeruma, tegelema ühe asjaga korraga ja mitte viimasel hommikul, et näiteks homme ongi võttepäev mul juba ja üle homme ka, et ma täna hommikul veel tegin viimased asju korda, et ma ei seisaks homme fakti ees, et mul ei ole midagi ja kummaline on see ja isegi vahest väsitav, et nädal lõpuks ma võtan seda tööd koju ka, sest ma juba mõtlen järgmise nädala peale, et kas mul on seal niisugune esineja, kes on nii hea, et ta kõnetab vaata, et siis ma pean sellega tegelema ja kõrvad on kogu aeg lahti, kuuled raadiost mõnda põnevat nime, see sobib mulle ka ja nii edasi, nii et see on jah 24/7 sinuga kaasas kogu aeg. Kuidas olla 50 aastat särav ja kõnetada neid inimesi? Ma ei tea, see küsimus on, ja seda küsitakse tihti peale, et kuidas on olla, aga ma üritan olla positiivse mõtlemisega, vähemalt siis, kui ma tulen kodu uksest välja, kuigi ma täna hommikul olin just torisesin tööl ka seal, et mul ei klappinud kõik asjad, siis ma pahandasin ja peatoimetud, et noh, torise ära. Aga üldiselt ma üritan hoida seda nii-öelda kõlab banaalselt, aga seda positiivset poolt, et naeratusega näol ja tegelikult lahendamata olukord ju ei ole. Ja kui sa natuke liigud ka, mida ma teen, ikka üritan, nii et praegu kevad on käes väljas, on nii tore, saab nagu jälle kiirkõndi tegema minna ja ennast nagu koguma päikest tahan, siis mul on energiat ja jõudu.